សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញ lab ទី6របស់ chapter 3ដែល lab នេះស្ថិតនៅក្នុង CCNA 2 chapter 3 lab ទី6ចឹងនៅក្នុង lab នេះគឺមានទាំងអស់គឺ3នៅក្នុង objective មាន3ចំណុចដែលយើងត្រូវធ្វើគឺទី1គឺឲ្យយើង find and correct neighbor error ទី2ឲ្យយើង document the connection to the network ទី3យើង implement the solution and test the connection អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះគឺយើងមានទាំងអស់គឺ6 PC 3 switch ចឹង PC នីមួយគឺ IP គេឲ្យតាមនេះអស់ហើយ PC មាន PC មានអីមាន gateway ទៀតមាន default gateway គេឲ្យនៅក្នុងនេះហើយបាទហើយthought ដែល design ទៅ VLAN មួយមួយនីមួយក៏គេឲ្យនៅក្នុងនេះដែរបាទអញ្ចឹងដំបូងឡើយគេឲ្យយើងរក find and correct the network អញ្ចឹងដំបូងឡើយយើងសាកសិនអេចឹងតបងយើងសាក់ ping គ្នាមើល PC score គ្នាអត់អូខេចឹងតបងឡាអត់ score ទេចឹងយើងចូលមើលយើងត្រូវរកកំហុសអត់ឃើញហើយយើងត្រូវមើលតាមនេះតម្រូវយើងត្រូវមើល IP សិន PC PC 1 PC 1 IP 10. ពួកការទៅបោះស៊ូតគឺត្រូវការយើង understanding រៀងច្រើនតិចโอเคយើងមើល IP ស្គាល់អត់ PC 1 10.21 gateway អីស្គាល់តើ PC 2 20.22 gateway 20.1 ត្រូវ CTS 3ចឹងតើបងយើង verify IP អស់មក 3.23.1 ត្រូវ PC 4 10 PC 4 10អូខេអញ្ចឹងមិនថា PC 1 PC 2វាស្ថិតក្នុង VLAN មួយគ្នា PC 1និង PC 4ស្ថិតក្នុង VLAN មួយគ្នា 10.24 10.1 ត្រូវ 20 ត្រូវ 30 ត្រូវអូខេអញ្ចឹងយើងចាប់ដើមមើល configuration របស់ switch ដងចឹង IP ត្រូវអស់នេះយើងមើល port design ចឹងចូល switch ដំបូងយើងចូល switch ទី2ទី1តោះព្រោះទី1គឺចាំយើងត្រូវ configure ត្រាំងអូខេនេះ VLAN វាស្មាច់បាទយើងចូលមកឃើញហើយមើល VLAN ណាជា VLAN native គឺ VLAN 56 management នឹង native ចឹងយើងចូល run port ជា bit លេខ1និងលេខ2សម្រាប់ switch ហ្នឹងចឹង IP ត្រូវអត់ IP management វា561ត្រូវ56 management ហើយ IP ត្រូវហើយ IP IP switch 1 56.11 អូខេត្រូវហើយតែយើងមើលវា port មកត្រាំងត្រូវអញ្ចឹងយើងមើល switch 2ម្ដងហើយវាលុត VLAN mismatch ចឹងតបងយើងមើល IP វាលេខ56 IP 56 56.12 អូខេត្រូវហើយ IP VLAN នេះយើងមើល port លេខ1ជីវិត port លេខ1អត់សេះ port ចឹងខុសហើយជីវិត port មកអត់សេះអត់ត្រូវទេព្រោះទៅត្រាំង port switch អញ្ចឹងយើងត្រូវចាំហ្នឹងពេលយើងកែនេះយើង find error យើង correct វាចឹងយើងចាំតែហ្នឹងផងโอเคយើងកែពីលេខហ្នឹងពីអសេះមកត្រាំងចឹងយើងមើល switch នេះវិញជីក bit នេះវិញផតមិនផលលេខ2ដែរចឹងផលលេខ2អានេះត្រាំងបាទមុតតាំងអូខេនេះ VLAN ត្រូវហើយត្រាំងត្រូវហើយក៏តែហេតុតែយើងឃើញនេះ lock native VLAN mismatch ដោយសារយើងបានកែ VLAN នេះ native VLAN 56 ឡើយនេះក៏56ដែរ
นี่ยฮะผมมวยกำแต่นอะไรเนี่ยอันมีนเนี่ยยังมีดะวิลเลนเน็ตทีวิลเลนจังนี่เน็ตทีวิลเลนเป็นนี่มีมิสไมค์นี่จังมันช่วยลดหลอกจังเท่าไหร่โดยคือมั้งห้าประมวยจังหนักเลยคืนนี้ห้าประมวยโอเคអាប់អស់ហើយអញ្ចឹងយើងមើលផតអសេសវិញតើយើងដាក់អសេសត្រូវអត់យើងដឹងឲ្យផតលេខ1ដល់លេខ5គឺសម្រាប់ VLAN 56នេះចំណិន1លេខ5 1 2 3 4លេខ5អូខេត្រូវហើយបន្តមកលេខ6ដល់លេខ10សម្រាប់ VLAN 30លេខ6អូខេដល់ពីលេខ11ដល់លេខ17សម្រាប់ VLAN 10នៅ17 VLAN 10ថាໄວ້ដល់ពេល18 24ដល់ VLAN 20អូខេត្រូវហើយខ្ញុំមើលមិនជាងទៀតចឹងនេះអត់ទាន់អាសាញខាងនេះអត់ទាន់អាសាទាំងអស់ខាងនោះអាសាញហើយហើយខាងនេះនៅហើយចឹងយើងដាក់តាមនឹងមកអានេះអាសាញដាក់អសេះតាមតែអត់ទាន់ដាក់អសេះ VLAN ណាទេអសេះអាសាញដាក់អសេះតាមតែអត់ទាន់អាសាញវាទៅ VLAN មួយណាទេគាត់ថា port ទាំងអស់ហ្នឹងគឺបានអាសាញទៅអសេះ port អញ្ចឹងយើងត្រូវដាក់តាមគេមកហើយ6ព្រោះតែដោយសារគេអាសាញវាជាអសេះ port ហើយឯងเล่นไพ่โอเคเมื่อสั่น PC 1นัก PC 4 VLAN มวยขึ้นเนี่ยនៅអត់ស្គាល់គ្នាទៀតមិនស្វិតធូមឡើងទៀតមកโอเคเปิดระบบสุยังทำ verify เหมือนกันอ
Ok, nó không lẽ mình VLAN không? Chẳng những cái VLAN nào ấy. Lên đáp nè mán. Như VLAN đáp nè faculty. Tại sao nó không suýt nạn miền VLAN? Chẳng bán về ớt ai. Vượt traffic tàu suýt xin tiền. Chúng ta dùng trả bỏ sự thiên đồng đó của dân thầu verify cho bác. Ok. Chẳng bị lên miền nó hay. Ok, bị lên miền này. VLAN này giờ mình dành cho phần nào, bởi vì mình admin chỉ sẽ thế. Ở cái VLAN này giờ dành cái tổ chức trang này. Mình sẽ show interface trang mà. Ok nè. Như cái chiếc bit phần định mua để pin này VLAN trang trang chỉ trang hay về low VLAN mua đọc một phẩy sáu sáu hai phần mua. Cho nhân sạc thêm đồng tiền mà. Ok sạc sẽ. Ok sạc sẽ. Ok sạc sẽ. Ok chẳng sạc sẽ hay sạc sẽ hay. Mình tự dưng bạn đã chặt sập pin này. Chẳng phải là dân trả bỏ xuống thử verify mình tên. Tại mà gạo dân thử document. Bánh hai cái solution thử mạch. Bánh hai cái solution thử mạch. Chẳng mình dân mình bánh hai cái dân nô tam lần tớ. Chẳng dân nô nông đi. Problem. Hãy viêm đi. Chia. Ok, nhầm cái trên chia Excel mong đó. Mấy rule. Đó này ngọt này mà cho làm. Chúng thêm những đại chia pro lam thêm những đại chia sol solu sun chính thầu đầu thua đọc cho mình tục để đại chẳng ok trong bài hành thì mỗi dân khơi kê từ bộ lái cứ dùng kênh switch 2 nè chỉ biết xôn lồng mùi chỉ configure as an access port access port instead of a right trang port đây em kẹp hot chỉnh biết số môi nó cứ tìm cơ chia xe hoặc tìm việc trang này vòng lại là solution những thêm mấy solution những implement switch port mode trang comment thằng ấy chẳng những implement suy thuật một trang của mình, phụ đề sao bên nó dừng khơi bia, chia size port, instead trang. Tạm ở TP kì, TP suite 1 is not configure with any VLAN, mình thật mình create VLAN. Just trang. Cho mình thật, suite 1 gọi mình bán bằng cách VLAN nó lớn nắng hay còn là trang port nó lơ trang port chỉ biết sử lơ muối nó sử lơ pi cầm tay bạn có thể gửi VLAN này chẳng solution dưỡng use the command on switch 1 này to configure the VLAN and set
Native VLAN on the trunk. By fit 3 port and not design to a VLAN fit no switch port no knong switch 3 na switch tip 3 na ku ban configure design to che assign hai ko pantae at ban assign VLAN ni muoy ni muoy chol no knong port tong os nang dai ke chong ban ni chang bạn nhá cứ đặt ra switch 3 nó port and not assigned to VLAN đọc về solution dương thì dương implement switch port access VLAN hay dương đặt VLAN để khoản nó không nằm áo comment base the port command base port assign command table này mình thấy dùng configure nè tam nè dùng configure tam port assignment nè VLAN port assignment cái ao vậy tao muốn chơi cái muốn tiết cứ there is a native VLAN mismatch nâng ai VLAN native mismatch dừng khởi chạp ấy nâng khẳng đấy dừng configure trắng native VLAN 256 khẳng đấy on mình configure on mình là native VLAN tầng o nâng switch 1 nè port tầng port chỉ biết sổ lơ môi nâng chỉ biết sổ lơ pi trong cái solution kế configure the trunk port on switch 1 in native VLAN 56 ok chẳng đọc document này dùng thuật phô đạp problem mình nâng solution khi mình phần năng mình khám khi mình phần năng hay chúng nói tí bí cứ dùng implement chẳng dùng implement được dùng implement môn nâng chắc cứ khoa khăn là nó cứ dùng implement chỗ tớ chẳng dùng sâu ra nó với những người dùng bài implement này khoa ok chẳng implement tam kê phép nó chẳng dùng làm anh bình tục bình chất sắp vậy bây giờ còn pick implement thầu hay đồ dưới dùng implement thầu ấy của bạn chất sắp được sắp vậy chẳng bộ đồ mà dùng thủ đọc cho mình đi tham sự bình tục tiết dùng bình tục dùng mà rồi vậy chẳng về dùng configure instructor dùng sen lẹp nâng áo dùng configure tam nâng tớ hay chạy tập văn nâng tớ hay sen có với những màn tùm rồi bình nhé chẳng ở con sản phẩm tôi sẽ nano lẹp ní